Coucou le petit loulou! Aujourd'hui, Emilili, pauvre petit chat! Pauvre petit chat! Mais que voit la lune? Oh! Un pauvre petit chat! Il est perdu! Dit la lune. Tu ne sais plus? Attention! Derrière toi! Qu'est-ce que c'est que ça? Pauvre petit chat! Tu es perdu et en plus tu as peur de tout. C'est pas ma faute, dit le sac. C'est ce qui arrive quand on se promène tout seul dans le noir. Qu'est-ce qui sent comme ça? C'est toi? Petit chat, tu es perdu. Tu as peur de tout. Et en plus, tu ne sens pas bon. C'est pas ma faute, dit la poubelle. Chez moi, c'est comme ça. Mais tu peux rester si tu veux. Est-ce ta maison? La porte s'est refermée sur toi. Pauvre petit chat, tu es perdu. Tu as peur de tout. Tu ne sens pas bon. Et en plus, tu as mal. C'est pas ma faute, dit la porte. C'est pas chez lui ici. Tu veux te cacher, petit chat? Je comprends. Pauvre petit chat, tu es perdu. Tu as peur de tout. Tu ne sens pas bon. Tu as mal. Et en plus, tu as honte maintenant. C'est pas ma faute, dit la lampe. Je suis quand même là pour que tout le monde le voie. Mais que fais-tu là, mon pauvre petit chat? Je t'ai cherché partout, dit la dame. Viens à la maison, je vais te réchauffer, te laver, te soigner, te câliner, te bichonner, te dorloter et te donner un grand bol de lait. Et quand le sac, la poubelle, la porte, le lampadaire ont vu que Petit Chat avait retrouvé sa maison, tous se sont dit: Ça, c'est grâce à moi! Et la lune alors, qu'est-ce qu'elle a dit? Mais rien. La lune, c'est la lune. Bonne nuit, petit chat. Si tu as aimé mon histoire, abonne-toi.